Hello, hello, dam maw Zomi? Tulai thuman panin hong muak i ngei. Leitung hun sia lawmlawm news te i ngaih ciang lamdang maw, gal kidona, kithahna, tualthahna, nasia mahmah, hi ei i theih bangin nupi khat a kithahna bang pen cikzet hoih mahmah maw, leitung sia lo ta, i hun neih khempeuh, Pasian thu lungngaihna in neih sawm ni aw. Tuni-a i thugen ding zong quarter thumna, lesson kuana, itna tawh kalsuan nasep ci-in ah, Sia Mungpi in hong teisak a, Mangkam in Love Driven Ministry ci ei. Itna in tasawn, Pasian nasem dinga hong tasawn pen itna hi cih thulu hi ei. Paul zong Jesu nei ahih manin, Jesu a sungah nungta ahih manin om thei loin dan tampi tak a kipiak hangin khawl tuan loin gen veve hi cih thu hi. Tua ahih manin tua tawh kisai in ah i gen nadingin Topa in hong makaih a, a za ngai mite a dinga zong nuntak lawhna a suah theih nading, no zong thu ngetsak unla, ken hih lai panin a giangkhia in thu ngen ning aw. Kote hong bawl hong piangsak Topa ka Pasian, nangma hangin ka hing uh a, nangma hangin ka nungta uh a, na tungah lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, vanglian Pasian, itna Pasian, Pa Pasian aw, nong hehpihna in hih van ka vanzate uh huih lakah hong thehthangsak inla, dawimangpa nawngkaisakna a khaktan nopna khempeuh tawh hong kipelhsak inla, mi tampi takte phattuam nang hong suaksak inla, nuntakna kikhel nang hong suaksak in. Ka vanzate uh zong nangman hong kepsak aw. Topa, nangma minthanna ahi dingin ka Topa Jesu min suang kong ki-ap hi, Pa Pasian. Amen. Lungdam ei. Tun hi takah, kam ngah en le hang, a hangin note kong lungkhamsak nopna hang hi lo. Paul in lai-at ahi ve. Amah a pai ciang zong gen, a pai theih lohna munah laikhak ahih manin, tua laikhakte pen khauh taka at ahih manin i maw, kong lungkhamsak nop man hi loin maw, kong itna a thukzia kong theihsak nopna hi ci-a a gen hi. Tua nangawn mi tampi takin a langdote in, hong pai lo ahih manin a zuau hi ci-in, gensia uh hi. Lungdamna lianpi le lungsung natna le khitui tampi tawh lai kong gelh hi, hi ci-in ah, khitui luanga pawlpi mite a itna a genna hi a. Tua laitakah, en le hang, hih Paul in Korintu nihna a lian 11 a neu 24 pan 28 ah bang na ci hiam cih leh, a thuaksiatna, Jesu hanga a thuaknate mihai bangin hong kisial ning ci-a a genna ah, Judah mite in 40 ah khat a kiam nga vei hong sat uh hi, ci zen ahi ve. 40 ah khat a kiam a cihna pen bang a cihna a, maw, 40 lianin sat leh a val sat kha leh, sia simkhial kha in a val sat kha leh amah kisat kik ding ahih mana, 40 a sat ding pen khat khiamin 39 sat in, tua banga 39 sat pen nga vei thuak ing ci zen ahi ve. Tua lo, cingpum tawh, ciangpum tawh satna, thum vei thuak ing. Tuate khatvei suang tawh hong kideng in ah, thumvei mah gunkuang kisiatna hangin tuithuk sungah zan khat le sun khat khawl ing ci ahi ve. Khualzinna lampi ah tui lauhuaina, guta lauhuaina, kei mipihte laka lauhuaina, Gentile-te laka lauhuaina, khuapi sunga lauhuaina, gamlaka lauhuaina, tuipi lauhuaina, unau taktak lo laka lauhuaina, gimna le nasepna laka ihmu thei lo a omna hun tampi, gilkial dangtaka omna tampi, an ngawlna, an ngolhna, khuadamna thuaka le puan nei lo a omna tamveipi, nisimin ka tungah hong tung ding thupi mahmah, a vei mahmah khat pen pawlpi khempeuh tungah ka lungkhamna hi ci ahi ve. Hih lai-ah mihai bangin kong kisial ding hi a cih teh, Paul in Jesu a upna hanga a thuakte a gen nuam hi in ah, tua manin hih Paul lai-a pen in bang gen nuam hiam ci-a i ngaihsut ciangin, a Paul tangthu gen nuam hi peuhmah lo in ah, Topa Jesu tangthu ahi hi. In hih takah en lehang, Korintu nihna in i sim ciangin maw, Paul in bangzah ta in pawlpite vei hi zen maw hiam cih i thei khin hi. A lai-a na pan in mahmah maw, khitui luanga a gen hi in ah, tua mana hih mawhna a dim leitungah Pasian deih banga gamtat ding pen, nuntak ding pen baih het lo hi ci ahi ve. Baih het lo cih ciang nang ngaihsutna ah hi zo lo hi a ci in na la kenla, hi zo mahmah ahi ve. Paul zong maw, baih bel baih lo maw. Topa Jesu in tun zong hih hun nununga nang le kei a dingin, gupna a ngah nuam mite a dingin i thuak ding, baih het lo ding, a baih het lo ding ci hang, a hi zo lo ding hi lo maw. Topa nong ompih in hi zo ding, Paul zong hi zo, thuak zo ahi ve. Tamveipi ciangpum tawh satna, 40 ah khat vei kiamsatna, suang tawh lenlupna, muhdahna, lauhuaina, tuipi sungah, gampa lakah, a mel theite lakah, mel thei lote lakah, a vekpi-a tua teng khempeuh baih lo ahi ve. Ahi hang hi thei ahi ve. Tua pen khat na ngaihsun inla maw. Mawhna a dim hi leitungah cih ciang, dawimangpa dam lai ahih man hi. Jesu sih pen AD 31 kum ci leng, tua pana tua huama kum 100, AD kum 100 sung ciangciang nungzuite dam siset lai in maw, dam lai in ah, ahi hang thuak mahmah uh maw. Bang hang hiam cih leh, nungzuite bang a sih uh, mi khutlum veve a si ahi ve. A si nunung pen Johan bang zong, sathau tawh sawl a sawm uh ahi ve, kan keu a sawm uh ahi ve. Ahi hang si lo mawk in tui laka a om bang geugau mawk ahih cianga a cih nang thei loin Patmos tuikulh ah amah le amah gilkial in si hen o, gamsa in that hen o, amah le amah ut bangin en buaipih nawn lo ding ci-a a koih uh pen Pasian in ompih in tua lai-a mangmuhna ah hong mu in, mang hong mu in a paikhiat ciang hong at ahi ve a mangmuhna teng tua hanga en ama a teng a sim thei hi hang. Tua manin, a nuntaknate uh haksa mahmah, kum 100 lom sung bang haksapi in nungzuite na thuak uh hi. Paul in tua zah a haksat hang a thuak zo lo hi lo. A sungah pua a sem dingin hong kiging, a sem khia veve dingin lau het loin hong kiging in, hih thute hangin paknamtui bang gimnamtuite in nuntakna honkhia zaw hi cih i thei hi. Gimnamtui cih tawh kisai pen hih lai-ah i lesson ah Teacher's Guide ah siate ading a gelhna uh ah tangthu khat a gelh in ah, nupi khat in khuaneu khat ah moh hong kang hi ci ahi ve. Tua moh kang pen namtui lua mahmah in ah, a kim a pam in zong namtui sa in, tuate lei zel uh in, kongzing khempeuh ah tua gimnamtui kiza in, mi khempeuh in deih. Tua laitak a a inn vengpa in nawngkai sa mahmah in maw, mudah mahmah ci ni, gen siasia ahi ve. Ahi hang ni khat ni ciang a gamlak a paina uh ah guah nakpi a zuih in, a gil uh khial in, gim mahmah laitak a tua moh kang nu i moh hong zak uh ciang a, a vekpi uh a lungdam mahmah in hong pai uh in hong ne uh in ah, a inn vengpa zong a gen siasia hang tua tak a a gilkial mahmah ta ahi teh, hong ne hi ci ahi ve. Tua pen bang gen nuam hiam cih leh Topa Jesu hong sihna pen mi khempeuh adingin gimnamtui hi, ci-a Paul in gen ahi ve. Note adingin kei pen gimnamtui hing, Pasian thumanpha hong puak hing, ci-a a genna hi a, Paul in a khualzin limlim li vei zin in ah, a khatna pen ah Cyprus lamah Barnabas le John Mark tawh zin khawm uh hi. In a khat, a khualzin khatna ah kideng lum hi. Ahi hangin hong hi, sorry. A khualzin khatna deng lum in thokik hi. Tua khit ciangin a khualzin nihna ding ciangin Barnabas mah tawh kithuah sawmin, John Barnabas in John Mark pen a sungpa ahih teh naupang no khat pantah nuamin John Mark sam kik ni a cih leh Paul in amah John Mark pen khatvei lai-a lungleng a hong ciahsan sa hi, deih nawn lo. Nang na tonpih o ci-in Barnabas le John Mark Cyprus lamah pai kik uh in Paul pen Asia lamah, lei lamah hong pai in ah, Silas le Timote tawh hong ton uh in ah, Timote pen a nu Judah mi hi in a pa Greek te ahih mana, a mi buaina om lo dinga a paipih ma a, a vun atsak in tua khit teh kithuah khawm uh hi. A khualzinna masa pen ah, a nihna pen ah hong pai in ah, Jerusalem pan kipanin hong pai a, koi tengah hong pai hiam cih leh, Jerusalem panin ah Antioch ah, tua takte Derbe te ah, Iconium te hong pai in Troas khua hong lut in, tua ciangciang ah Paul in a genna ah Cyrus ahi lo, Titus mu lo ahih manin a lungnuam het lo hi ci ahi ve. Ahi hangin Philippi khua a tun ciangin bel mu in kimu thei. In a khualzin thum veina zong tua bangmah in zin kual in ah, a li veina ciangin Rome pai a, Rome ah amah hong nusia in hong kithat hi. Tua lai-ah hong si, a khualzin li veina ah hong si hi. Tua manin ah hih Paul pen Ken aman a gimnamtui, Topa gimnamtui ka hi hi, ci-a a genna pen tua hang hi. In Sunday ni-a pen Pasian in tua banga a thuak haksate maw, hehnem hi, comfort hi, ci-a a gen hoihtakin ah hong gen hi. Tua leh tuni-in ah a lian 1 a neu 4 ah en lehang, tua Pasian in eite hong hehnepna mah bangin tua tawh eite in zong haksatna a tuak mite i hehnep theih nadingin i thuak gimna khempeuh ah a hong hehnem hi, ci ahi ve. En Paul in ah a genna ah thuak tampi tak thuak ahih manin Pasian in a hehnepna tungtawnin ama thuakna hete hangin hehnep theihna, mi hehnem theihnate en thuak kei leng zong i hehnep nading om lo. Mi pawlkhat in a thuak lopi gen, a tua sanga a thuak laibu zuakte khawng in a laibu zuaka a tuah khakte hong gen leh zak nuam mahmah maw? In a zuak ngei lo khat in a gen ding thei lo, a gen pong hang zong uphuai lo. Tua mana Paul in ama thuak teng hong gen lian ahih mana tua pen Pasian in hehnem a, a lungkiat mahmah laitak hong Topa in hehnem ahih manin amah zong mi hehnep ding siam cihna hi. Hih Korintu nihna sunga Pasian, Paul in a gen nop diak pen maw, hehnepna. Lungkham hun cianga Topa in hong hehnem hi. Patau kei un cihna hi, thaguatna hi. Pawlpi tua hun lai-in zong buai den hi. Pawlpi mite tu hun ciangin zong pawlpi sungah buaina om den kei hi. Bang hang hiam cihleh dawimangpa dam lai ahih man hi. Tua manin i pawlpite ah buaina om le zong thuaksiam ding, dawimangpa dam lai hi ei, ci-a i hih theih ding Paul in hong deihsak hi. Lungkia lo ding cihna hi. Paul lai-at masate a gen dan pen haksatna tawh kidim deuh in, haksatna dahnate maw, thu hi lel in, ama mihing thu hi lo ahih teh, tua in koi lai hong tun hiam cihleh, hong kisiksak in huhna kisam i hih manin Topa kiang hong puak hi ci-in Korintu nihna lian 7 neu 10 ah hi. Tua manin ah Paul in dahna le dahnate nadingin Pasian kiangah hehpihna om hi ci-in hong hilh hi. Amah tektek zong lungkia haksatna hun om mah e, ahi hang maw, Pasian in hehnem den hi. Nang le kei zong lau kei in, Topa in hong hehnem ding hi. Haksatna a om mah hi, ahi hangin Topa in hong hehnem ahi aw. Tua manin pawlpi mite a hanthotna, hehnepna pen hih Korintu nihna gen deuh hi. Pasian in hong hehnepte hong koici hehnep ahi ding ci-a na theih nop leh, khatna ah i launate beisak thei. Nihna ah hong huh lam, amah mah hong ompih lam hong theisak thei. Thumna ah haksatna hong tuak zosak thei, hong thuak zosak thei. Lina ah kha lam hong picingsak tua in. Ngana ah midang tha pia dinga hong sawl in, a gukna ah ei hong hehnep bangin midangte hehnep thei dingin hong sawl hi. Tua mana Topa in hong hehnep dan i theih teh, bangbang ahi hang lungkiat huai lo hi, cih thu ahi hi. Tua manin hih takah en lehang, Korintu nihna a lian 1 a neu 12 ah sim ni in maw. Sianthona le lungsim hoihna, Pasian nasepna ah cih hi in ah, a neu 12 ah no zong na en le uh cin, kote kisialhna in hih thu ahi hi. Ci le sa pilna ahi lo, Pasian hehpihna thupha hangin lungsim siangthote Pasian mai-ah cihtakna tawh leitungah ka gamta uh a, a diakdiakin note mai-ah lungsim kisuanna om loin teci ka pang uh hi. Hong etteh un, cihna hi. Paul in bangbang hitaleh lungsim siangtho in nungta ung, no mai-ah nungta ung. Korintu masa lian 11 sungah, "Imitate me as I imitate Christ," ci. Topa Jesu ka etteh bangin no zong kei hong etteh un, ci ngam hi. Tua manin hih takah nu le pate le siate, makaite in pawlpi mite kiangah ahi zongin, a innkuante kiangah ahi zongin, hong etteh un a cih ngam ding, tua pen Paul in hong hilh a na hi hi. Ahi hang maw, mi pawlkhat in a laikhakte gik in khauh mahmah napi in maw, amah taktak pen mi lungsim kuai zo kei, a thugen zong bangmahpi hi kei, ci-in gensia uh hi. Korintu nihna a lian 10 neu 10 ah, a dang dote in gensiatsak ahi ve. A lai-ate khauh mahmah e, ahi hang amah bangmah hi kei e. Hih lai-ah zong pawlpi mi pawlkhat in siate a do ciang, e, amah bangmah hi kei e, aman bangmah hi tuan kei e, bangmah thei kei e, amah zong piangthak kei e, ci-a a gen, pawlpi mi a gensia tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa dam lai ahih man hi. Tua manin mihing i hih mah bangin ah, Efesa a lian 3 a neu 8 te ah, Pasian hehpihna hang bekin maw gupna a kingah hi. Mihingte pilna hatna hang hi het lo hi. In bang hang hiam cih leh note in na sim theih loh ding uh leh na theih theih loh ding un bangmah kong gen kei uh hi. Na tel loh ding uh thu hong gen lo hi, a ci ve Paul in maw. Tua ciangin note in kote a kim lo a nong theihsa uh bangin Topa Jesu ni ciangin kote in note kong kisialhpih ding bangun note zong kote kisialhpihna ahi theih dang dingin ci-in a cingtakin tel takpi-in tuate khempeuh kong lamen hi. Khatvei ni ciangin tu laitak cingtak lo, tu laitak kisam i hih hang khatvei nite kisam nawn lo ding hi, ci-in ka um hi, ci ahi ve. In hiah Monday ni-a pen ah, siangtho cih kammal pen Greek ten haploto ci ahi ve. Tua ciang, dikna cih kammal pen elikhaneia. Hihte hong gelh uh in ah, lesson a te in ah Topa Jesu hong pai ni ciangin kitel takin kilang ding hi. Topa Jesu hong pai ni teh gupngah kitel mahmah ding hi ve. Ahi hang tu laitak lianin bel gupngah kitel i cih teh i lungnuam ai dia, lam-en khamuang ai dia, kitel i cihna ah gupngah, gupna pen Pasian in hong pia khin ai ve. En Johan masa, hia Korintu nihna a lian 1 a neu 10 ah en le hang, Pasian in gupna hong pia khin ai ve. Tuate hong pia laitak ai ve. Tuate hong pia lai ding na ngai le uh cin. Tua Pasian in a lauhuai sih theihna pan hong hukhia khin a, ZO zo ai ve. Tuate kote hong honkhia laitaka amah a muang ka hih manin lai ding hi. Pasian in hong hon zo a, hong hon laitaka hong hon lai ding hi. Korintu masa, Korintu nihna lian 1 neu 10 ah hong hon zo hi, singlamteh tungah si zo hi. Hong hon biakbuk ah tu laitakin palai sem a, i mawh thum le hong maisak dingin ding lai hi. Hong hon lai ding hi. Thessaloni masa lian 4 neu 10, a lian 15 neu 51 pan 55 ah Jesu hong paisuk ding a, mi siang khempeuh, misite, mi siangte, misi a sisate a siangtho teng thosak ding a, mihing a hing lai teng tawh mitphiat kan kikhel dingin Topa dawn ding hi hang. Hiah Korintu masa, Korintu nihna a lian 1 a neu 10 ah a gen pen, khatna ah Pasian in hong gum zo hi, singlamteh ah. A nihna ah hong gum laitak hi, biakbuk ah. A thumna ah hong gum lai ding hi, vantungah hong la to ding hi, cih pen thu hoih mahmah le a lungdamhuai mahmah thu ahi hi. Tua manin hih takah, a hangin note in na sim theih loh uh le na theih loh ding uh bangmah kong gen ding om lo, thei hi uh teh, cih ai ve. Na vekpi un thei nu teh, tua gupna thu pen Topa Jesu hong pai ciangin kilang ding hi, cih hi. Tua manin ah hih Tuesday ni a, to behave wisely, pilvang takin gamtang in, cih hong gen hi. Hih takah Korintu nihna a lian 1 a neu 23, a lian 1 a neu 23 ah, tua tham loin note hong dawm nuam ka hih manin, Korin khua hong pai nawn lo ka hihna Pasian in hong theihpih hi. Hih lai-ah Paul in Korintu ah hong pai ning a cih hi napi in a thu khel kik in pai lo kik ai ve. Bang hanga pai lo hiam cih leh a hoih zaw Pasian in gelsak ai ve. Pai hi liang leh a langdote in zong that thei, vua thei. Ahi hang pawlpi a ding bangmah sem thei khol lo kha thei. Ahi hang Pasian in a planning a genna khelsak in ah, lai a khak teh, tua a laikhak pen hoih mahmah in khauh mahmah ahih cianga, pawlpi mi khempeuh a dinga phattuamna a om lam pen Titus in Philippi khua a kimu teh gen in Paul lungdam mahmah hi, ci ai ve. Paul in a laikhak khatna Korintu khua a painopna thu gen in ahi hanga, a nihna sungah, a nihna nihvei a zin zopna thu gen, khatveina ah zin lo ahih cianga, hih lai-ah Efesa, Macedonia, Korin, Judah te ah pai a, a nihna ciang Efesa, Korin, Macedonia, Korin le Judah in ahi hangin a zin sangin laikhak zaw ning ci-in khel leuleu hi cih pen, a lian 1 a neu 23 kawnin tuni-in a kigelh in. Tua a khelna hangin mi pawlkhatte in mawhsak in a gensia uh hi ci bangci gensiat ai tam? Bang hangin khel hi ding hiam na thei nuam na? A khelna pen Paul in Korin a om ding kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh buaina om den ci ai ve. Amah in a pawlpite it lua ahih hang, a langdote tam lua ahih manin tua bangah a pai loh hoih zaw, a pai ding hoih zaw lo ahih manin pai lo na hi hi. Hih lai-ah mun khempeuh ah Pasian thugente dawimangpa dam lai ahih manin, langdona tam lua ahih manin tua takah a pai loh hoih zaw mahmah hi. In ahi hangin, Titus in Philippi khua ah a kimu ciangin Korintu khua pawlpite a gente Paul uh lungdam mahmah hi. Korin khua mi khenkhat in Paul a muanhuai loh leh amau it taktak lo ci-in gensia uh hi, ci ai ve. Tua manin ah, hih takah Wednesday ni-ah en leuleu leng maw. Korintu nihna a lian 2 a neu 10 ah mi khempeuh na maisak uh leh amah ka maisak zo hi. A mawhna ka maisak khit nak leh, maisak ding a om lai leh zong note tangin Khazih muhna ah, ken maisak ding hi. A lian 2 a neu 10 ah hih bangin gen hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh a mawhna maisak ding om a, ka maisak leh note kong khualna tawh Khazih hanga ka maisak ahi hi, ci ai ve. Maisakna awn Topa kiang pan hi hi. Bang hang hiam cih leh mihingte in maisak nopna kinei lo kha thei. Tua mana hih maisakna i cih pen Topa kiang pan hi, ci-in Paul in hong gen in, Topa Jesu nuntakna a gen kawikawi a a paina ah, hih lai-ah Troas ah, hih Troas khua pen khatvei lai-a tangvalpa Paul in thu gengen, Sabbath ni a bei thapai a, Sabbath nitak gen suak in Sunday ni dong gen in, tua pen a zana tangvalno khat ihmu pah a, tu kawma thungai pen kesuk in, inn that thum pan kia in, a nuai tun teh, a si hi in, Paul in delh suk in, a et teh a nuntakna om lai ei ci-in thu ngetsak in dam kik. Tua mun hi hih Troas a cih khua maw. In hih Troas ah, Khazih lungdamna thu gen dingin ka pai lai-in maw, Topa in kei a ding kong hong honsak hi cih thei napi, tua lai-ah ka sanggampa Titus mu lo ka hih manin ka lung a nuam kei lailai hi ci. Hih Troas ciangah Titus mu lo. Titus pen Korintu pana thu a puak ding za nuam lua ahih mana mu lo ahi ve. Tua ciangin amaute mangpha ka khak a Macedonia ka paisuak hi ci. Macedonia pai teh Philippi khua a tun ciang Philippi ah, Timothy le Titus te mu ta ahi ve. A sawt loin Paul in Titus Macedonia mu thei ta. Amah in tua lai khakte hangin pawlpite in nakpi tak lungdamna uh le, a hat a tainate, a man neih mahmah hi ei cih thu gen hi ci ahi ve. Paul in khauh taka ak in khauh taka tai ahih cianga amah a om loh hang hoihzaw ahi ve. Tua a pai ni a pai sang zong hoihzaw ahih mana hi lai a planning khel hi cih maw. Pawlpi a ding a puahnop thu maw, sawltakte thu mang ding cih ahi ve. Makaite thu mang ding, a langdote han ding, tai ding. Paul in a dang bang bang sem lai ding cih dong, bang sem lai leng hoih ding hiam cih Titus dongin, tua Titus in a maisakna le bawlthak kikna, maisakna le bawlthak kikna kisam in tua pen Titus tawh a kimuh ciangin a Korintu khua mite muhdan omdan thei ahih teh a lungdam mahmah cih thu hi. Tua manin ah Thursday ni gimnamtui, Jesu gimnamtui cih thulu ahi ve. In a Lai Siangtho i sim dinga, a lian 2 a neu 15 a hangin a kihonkhiate le a mangthangte lakah kote Pasian tunga gimnamtui ka hi uh hi ci ahi ve. In hih gimnamtui i cih pen den zong gen khin hangin ah, Topa Jesu hong sihna pen leitung mi khempeuh a dingin gimnamtui hi cih thu maw. In hih Tro khua Pasian in bangzah ta-in lam honsak hiam cih pen Paul in awngin gualzawhna hangin Pasian phat hi. Maw mahmah maw, mi tampi tak kikhel in ah, tua manin nakpi takin awngin Pasian phat hi. Ahi zongin Jesu hanga gualzawhna ah hong makaih den kote tungtawnin ama theihna namtui mun khempeuh ah a kizelsak lungdamna om. Tua banga lungdamna gualzawhna hong pia pen Pasian hi ci ahi ve. Tua mana nang le kei in zong lungkiat nading tampi hong om dingin maw, ahi hanga lungkia het lo a sep ding Topan hong hehnem thei, Topan hong gualzawhna hong pia thei cih thu hi. A kihonkhiate le a mangthangte lakah kote Pasian tungah gimnamtui ka hi uh hi. Khat tungah sihna gimnamtui ahi a, a dang tungah nuntakna gimnamtui. Tua bang nasem dingin kua kicing ahi hiam ci a lian 2 a neu 15 pan 16 kah tua i thusinte maw. Korintu nihna sung vive hi in ah Paul lai-ate pen haksa thuk mahmah i ci dia, ama pilna sangpi tak a nei ahih manin ah, ama lai-ate Peter in zong i lawmpa i sanggampa lai-ate bel haksa mah a thei lo ta dingin haksa mawk ei ci ahi ve. Mi tampi tawh kibang loin meh nadingin Pasian thu a thangbawl ka hi kei uh hi. Tua sangsakin Pasian kiang pan takna tawh Khazih thu ka gen uh hi, ci ahi ve. In tua mana hih takah en lehang, lungdamna lianpi tawh Pasian in Khazih sungah gualzawhna eite hong tonpih hi. Khazih sungah lungdam hi. Ci leh gimna gentheihna tampi a thuak khit ciangin a thaman mu hi. A gah a muh cianga lungdam mahmah hi. Topa Jesu zong Gethsemane huana thu a ngen laitakin, Pasian, Pa Pasian in a ompih lam theisak lo hi. Tua manin lungkham mahmah ahih hang, vantungmi a thumvei thu a ngetna, vantungmi kilangin a vantungmi in nang sia hangin mi tampi tak, mi tul tampi in gupna ngah ding hi a cih ciangin, Kawlte pau le tipiau de i ci dia, sih thamsa, lungnuam mahmah ta hi. Paulu zong tua bangmah hi. Hih lai-ah, hih pen gualzawhna lianpi hi. A taktak a dawimangpa tawh kidona ahih mana, hih pen gualzawhna lianpi hi. Paul in Khazih sawltak khat ahihna tawh citak ahihna kilangsa mahmah hi. Tua manin, hih Paul nuntakna i gen ciang, Topa Jesu tangthu hi a, Paulu a lungkham hang zong Topa in ompih in gualzawh thei hi. Tua man, hehpihna tawh hehkhiatsak unla, Topa khempeuh thupha hong pia hen. Mai Sabbath.